Национ телекомпани Ирыстоны эфиры студийы Гогаты Марат уӕ изӕр хорз. Нӕ программӕ райдайдзыстӕм ӕнӕнхъӕлӕджы хабарӕй. Ӕрцыд Хуссар Ирыстоны. Уым полицӕйы кусджытӕ фӕбыцӕу сты фыдгӕнджытимӕ. Афтӕмӕй барадхъахъхъӕнджытӕй дыууӕйы хӕцӕнгарзӕй фехстой. Хабары тыххӕй хъусын кӕнынц республикӕйы дзыллон информацион фӕрӕзтӕ. Ӕвирхъау цау ӕрцыд Цхинвалы районы Залды хъӕуы. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй фыдгӕнӕг фарон аз сӕрды алыгъд мидхъуыддӕгты министрады изоляторӕй. Йӕ ном Къӕбысты Андрей. Ныр фӕзынди бӕлвырд информаци, кӕцы ран ис, уый тыххӕй. Полицейӕгтӕ уый фӕдыл бынатмӕ фӕтагъд кодтой, ӕрцахсой йӕ, зӕгъгӕ. Профилон министрады сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Кокойты Тарзаны ныхӕстӕм гӕсгӕ барадхъахъхъӕнджыты ныхмӕ ма ӕрлӕууыди ӕндӕр нӕлгоймаг дӕр. Йемӕ ӕмархайд чи кодта, уый, Гӕбӕраты Сӕрмӕт. Афтӕмӕй се хсӕн рауад быцӕу. Дыккаг закъонхалӕг дӕр фӕцӕф ис, афтӕмӕй бынатӕй алыгъдысты. Фыццаг бамбӕхстысты хъӕуы цы хӕдзӕрттӕ ис, уыдонӕй иуы, фӕлӕ фӕтарстысты ӕмӕ уӕд хъӕдмӕ рацыдысты. Полицейӕгтӕ уыцы ран сгарӕн куыстытӕм бавнӕлдтой, архайынц дзы ӕппӕт тыхы ведомствоты кусджытӕ. Хуссар Ирыстоны республикон рынчындонӕй та куыд хъусын кӕнынц, афтӕмӕй барадхъахъхъӕнджытӕй иу ис уӕззау уавӕры, дохтыртӕ йын ӕмбӕлгӕ медицинон ӕххуыс кӕнынц. Бафтаудзыстӕм ма уыимӕ, Къӕбысты Андрейы азымджын кӕнынц, адӕмы кӕй давта ӕмӕ уый тыххӕй ӕхца кӕй домдта, уымӕй. Ӕрфарсты йӕ азымыл басаст. Были обнаружены в доме Габараева Бориса в селении Залда. На данный момент преступникам удалось скрыться, но проводятся оперативно-поисковые мероприятия с привлечением кинологических служб и практически всех силовых ведомств, представителей всех силовых ведомств на, по поиску и обнаружению злоумышленников. Наши сотрудники находятся в данный момент в тяжелом состоянии, находятся в больнице, их оперируют. На данный момент это пока вся информация, которой мы располагаем. Цӕгат Ирыстоны та ӕрцахстой синтетикон наркотиктӕ чи уӕй кодта, ахӕм закъонхалӕджы. Уый тыххӕй фӕхабар кодтой полицӕйы хайадмӕ. Уыдон рацыдысты сӕрмагонд басгӕрстмӕ. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй закъонхалӕг у ссӕдзаздзыд заводы хъӕуы цӕрӕг. Ссардтой йӕм буаргъӕдты тыхтонтӕ. Уыимӕ ма полицейӕгтӕ сбӕрӕг кодтой, нӕлгоймаг ма раздӕр дӕр закъоны сӕрты кӕй ахызти, уый. Ссардтой ма йӕм 18 сусӕгӕвӕрӕны. Йӕ хӕдтулгӕ дӕр ын федтой, уым дӕр рабӕрӕг ис ахӕм тыхтонтӕ. Эксперттӕ уыцы буаргъӕдтӕм иртӕстытӕ куы сарӕзтой, уӕд разынд, синтетикон наркотиктӕ кӕй сты, уый. Сӕ иумӕйаг бӕрц уыди 42 граммӕй фылдӕр. Ныртӕккӕ закъонхалӕджы ныхмӕ байгом кодтой уголовон хъуыддаг. Кодексмӕ ӕртынӕм ӕмӕ 228 статьятӕм гӕсгӕ ӕнӕзакъонӕй наркотикон баргъуыдтӕ парахат кӕныны тыххӕй. Афтӕмӕй йӕм ӕвзиды 20 азы ахӕстоны фӕбадыны тӕрхон. Слестгӕнджытӕ дарддӕр сӕ куыст кӕнынц. Закъонхалӕг йӕхӕдӕг куыд радзырдта, афтӕмӕй интернеты тыгъдады ссардта хъусынгӕнинаг, курьеры куыст чи кӕндзӕн, ахӕм адӕймаджы кӕй агурынц. Предполагал, что что-то незаконное, конечно. Цы сусӕг ӕмбӕхстытӕ мын-иу радтой, уым-иу цы уыди, уый нӕ зыдтон. Чысыл дзӕкъултӕ тыхт уыдысты, уымӕй ма изолент дӕр. Нӕуи йӕ ӕмбӕрстон, цыдӕр закъонхалӕн ӕрмӕджытӕ кӕй сты, уый. Мӕнмӕ-иу ӕрмӕстдӕр адрис ӕрбаппӕрстой, кӕдӕм-иу сӕ хъуамӕ ахастаин, уый. Кӕм сӕ ныууадзынц, уырдыгӕй-иу сӕ ӕз райстон ӕмӕ сӕ кӕмӕн загътой, уыдонмӕ хӕццӕ кодтон. Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты уӕнгтӕ абон бавнӕлдтой республикӕйы къуымтӕ сыгъдӕг кӕнынмӕ. Равзӕрстой, Майрӕмададжы цур цы цӕугӕдон ис, уый. Фронты ӕрыгӕтты къорд «Молодежка» кӕй хонынц, уый ныссыгъдӕг кодта йӕ былгӕрӕттӕ. Уым республикӕйы цӕрджытӕ сарӕзтой бырондон. Афтӕмӕй бынат хаст ӕрцыд Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты интерактивон картӕмӕ, бырондӕттӕ нысангонд кӕм сты, ахӕммӕ. Сыгъдӕгдзинады фӕдыл бынатмӕ араст ис не сфӕлдыстадон къорд дӕр, бӕлвырддӕр радзурдзӕн Плиты Хетӕг. Милдзыхты Алла у ӕппӕтуӕрӕсейон адӕмон фронт «Молодежка» кӕй хонынц, уыцы къорды архайӕг. Арӕх иумӕ рацӕуынц нӕ республикӕйы цы бырондӕттӕ фӕзыны, уыдон расыгъдӕг кӕнынмӕ. Ӕдӕппӕтӕй сты 15 адӕймаджы. Абон уыдон федтой Майрӕмадагмӕ хӕстӕг цы цӕуӕгдон ис, уый былгӕрӕттӕ. Милдзыхты Аллайы ныхӕстӕм гӕсгӕ, адӕм бырон фылдӕр кӕнынц сӕ фӕллад суадзынмӕ кӕдӕм ӕрбацӕуынц, уыцы бынӕтты. Мӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы адӕм кӕй бырон кӕнынц, кӕм нӕ хъӕуы, уый тыххӕн. Ис ахӕм бынӕттӕ ӕмӕ кӕм цы можно акалын, уый. Мӕ ӕвзӕр у афтӕ кӕй нӕ ӕфснайд кӕнынц, уый тыххӕн. Адӕм сӕхицӕн дӕр ӕвзӕр кӕнынц ӕмӕ сӕ алфӕмблай цы и, уым дӕр. Ма арӕх афтӕ рацӕуыс мӕнӕ бафснай? О, хӕдзар дӕр афтӕ. Нӕ сыхтӕ фснайын, алкӕм фснайын, мусор кӕм уыд, уым дӕр фснайын. Аллӕйы хуызӕн сыгъдӕгдзинадмӕ чи тырны, ахӕм ӕрыгӕттӕ Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты бирӕ ис. Скодтой сӕрмагонд картӕ. Уырдӕм бахастой Цӕгат Ирыстоны цӕрджытӕ бырондӕттӕ кӕм сарӕзтой, ахӕм бынӕттӕ. Ныртӕккӕ дзы нысангонд ис 55 бырондоны. Уыдонӕй ма баззади фынддӕсмӕ базилын, расыгъдӕг сӕ кӕнын. Ацы ран ма фарон аз дӕр уыдысты. Уӕд ӕрыгӕтты ныртӕккӕ ам ӕфснаймӕ чи балӕууыд, уыдонӕн амыдтой, ацы куыст раст куыд кӕнын хъӕуы, уый. Мах сӕ федтам, рацыдыстӕм, сбӕрӕг ӕй кодтам ӕмӕ абон нӕ зӕрды йӕ бафснайын мӕнӕ нӕ фӕсивӕдимӕ рацыдыстӕм ӕмӕ йӕ бафснайдзыстӕм. Ма афтӕ арӕх рацӕут мӕнӕ кӕмдӕр бафснайын? Фӕцӕуӕм, о, кӕмдӕриддӕр фенӕм мӕнӕ ахӕм свалкӕтӕ, уым уырдӕм рацӕуӕм ӕмӕ нӕ бон кӕм вӕййы, уым нӕхӕдӕг ӕй бафснайӕм, кӕм нӕ вӕййы, уым та администрацитӕм дӕр балӕгъстӕ кӕнӕм ӕмӕ нӕм фӕкӕсынц техникӕйӕ дӕр, адӕмӕй дӕр. Мӕ афтӕ иумӕйагӕй цы свалкӕтӕ куыд къаддӕр уой, ууыл кусӕм. Ма ацы бырон та кӕдӕм кӕдӕм ласут? Ацы бырон тӕккӕ куы сымбырд кӕнӕм, уӕд регооператор нӕм ӕрбарвитдзӕн машинӕтӕ, ӕмӕ сӕ уырдӕм бакалдзыстӕм ӕмӕ сӕ полигонмӕ аласдзысты. Бӕстонӕй цы саразын хъӕуы, цӕмӕй цӕрджытӕ ӕмӕ бӕстыхӕйтты хицӕуттӕ сӕ фӕстӕ чъизи ма кӕной, уый Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты уӕнгтӕ нӕ зонынц. Закъонмӕ гӕсгӕ сӕ ӕмбӕлы ивар кӕнын. Фӕлӕ афтӕ рауайы ӕмӕ бирӕ хатт зӕхх кӕй бӕрны ис, уый бӕрондон дзы нӕ ныккӕны. Ис ахӕм курдиат. Кӕд республикӕйы цӕрджытӕ сӕ фӕллад суадзынмӕ ӕрдзы хъӕбысмӕ рацӕуынц, уӕд сӕ фӕстӕ сӕ бырон ӕмӕ уӕддӕр хъуамӕ ахӕссой. Уый та уый тыххӕй, ӕмӕ ацы рӕтты сӕ кӕдӕм акалай, ахӕм ӕмбӕлгӕ урнӕтӕ нӕй. Пользуясь случаем, обратиться к населению. Мӕн фӕнды нӕ республикӕйы цӕрджытӕм фӕсидын, цӕмӕй хуымӕтӕг сыгъдӕгдзинадмӕ сӕ цӕст дарой, сӕ фӕстӕ брон ма кӕной, уӕлдайдӕр ӕрдзмӕ рацӕугӕйӕ. Нӕ кӕмттӕ цы диссаджы рӕсугъд сты, уыцы аивдзинад ма фесафынӕн чъизи кӕнӕн нӕй. Брон дӕм ис, уӕд ӕй сис ӕмӕ йӕ урнӕй ныппар. Ӕппӕтуӕрӕсейон адӕмон фронты архайджыты куыст ацы бынатыл нӕ ахицӕн уыдзӕн. Дарддӕр дӕр агурдзысты ног бынӕттӕ, бырондӕттӕ кӕм сарӕзтой адӕм, ахӕмтӕ. Уыдонмӕ дӕр базилдзысты. Архайджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ацы мадзӕлтты сӕйраг нысан у, цӕмӕй адӕм сӕ алыварс бырон нӕ, фӕлӕ аив алфамблай уыной. Уымӕн та хъуамӕ ӕвдисӕн уой адӕм дӕр сӕхӕдӕг. Плиты Хетӕг, Каджаты Алыксандр, ахӕм хабӕрттӕ. Парти Иугонд Уӕрӕсейы регионалон хайады уӕнгтӕ та сбӕрӕг кодтой сывӕллӕттӕн хъазынӕн фӕзтӕ. Мадзал сарӕзтой «Народный контроль», зӕгъгӕ, проекты фӕлгӕты. Акцийы сӕйраг нысан базонын, хъазӕн фӕзтӕ цавӕр уавӕры сты, уый. Мониторинг скодтой куыд егъау, афтӕ бирӕуӕладзыгон кӕртыты чи ис, уыцы фӕзты дӕр. Мадзалы хатдзӕгтӕй парти Иугонд Уӕрӕсейы регионалон хайады уӕнгтӕ баззадысты разыйӕ. Фӕзты хъеллаугӕнӕнтӕ ӕмӕ турниктӕ конд сты экологон ӕгъдауӕй ӕдас ӕрмӕджытӕй. Уыимӕ ма дзуапп дӕттынц хъӕугӕ домӕнтӕн. Бафтаудзыстӕм ма уый, ӕмӕ партийы уӕнгтӕ ахӕм акци саразынц ӕрвылмӕй. Мониторингты хатдзӕгтӕй баззадыстӕм разыйы. Бабӕрӕг кодтам сывӕллӕттӕн хъазынӕн фӕзтӕ. Ӕмткӕй разыйы мадзалы хатдзӕгтӕй зӕрдӕрухс кӕнӕм. Цы фиппаинӕгтӕ фӕнысан кодтам, уыдонӕн аиуварс кӕныныл бӕстонӕй архайдзыстӕм. Скодтой нӕ сывӕллӕттӕн тынг рӕсугъд бынат ӕмӕ йыл мах дӕр цин кӕнӕм, цӕуынц нын алы ранӕй дӕр мӕ сыл цин кӕнӕм. Сӕ цӕрӕнбон бирӕ. Нӕ сывӕллӕттӕн тынг скодтой, фӕлӕ нӕм цӕуынц алы ранӕй дӕр. Алы кӕмӕ, алы кӕртӕн дӕр скӕнӕд сывӕллӕттӕн ахӕм. Мӕ йыл цин кӕной, махмӕ куыд цин кӕнынц, афтӕ. Сӕ цӕрӕнбон бирӕ. Тимурӕн 2010 азы Цӕгат Ирыстоны ӕхсӕз хъӕуы сцалцӕг кӕндзысты спортивон залтӕ. Уый руаджы хъӕуты цӕрӕг фӕсивӕдӕн фадат фӕзындзӕн ӕнӕниз цардыуаг парахат кӕнын. Уымӕй уӕлдай ма спорты алы хуызты хи бафӕлварын. Арӕзтадон куыстытӕн федералон бюджетӕй радих кодтой 19 милуан ӕмӕ 914 мин сомы. Программӕйы райрӕзт къухы бафтыд «Образование», зӕгъгӕ, национ проекты руаджы. Ацы аз нырыккон домӕнтӕн дзуапп чи дӕтты, ахӕм спортивон залтӕ фӕзындзӕн Суадаг, Брут, Лескен, Предгорный, Кӕрдзын ӕмӕ Притеречный поселочы. Спортивон залты урочыты фӕстӕ канд ахуырдзаутӕ нӕ архайдзысты, фӕлӕ ма ахӕм фадат уыдзӕн хъӕуы фӕсивӕдӕн дӕр. Ӕхсӕз спортивон залы дӕр заууатмӕ ӕрцыдысты, зӕгъӕм, Лескены спортивон зал 1977 азӕй нырмӕ цалцӕггонд нӕ уыд. Проекты фӕлгӕты спортивон залты сног кӕндзысты сӕ сӕртӕ, ногӕй баивдзысты электрон тыхдӕттӕн ӕмӕ хъармгӕнӕн системӕтӕ, рудзгуытӕ ӕмӕ дуӕрттӕ. Уымӕй уӕлдай ма сӕ сифтонг кӕндзысты нырыккон домӕнтӕн дзуапп чи дӕтты, ахӕм кусӕнгӕрзтӕй. Бафтаудзыстӕм ма уый «Развитие образования», зӕгъгӕ, паддзахадон программӕйы фӕлгӕты спортивон инвентарь ӕмӕ хъӕугӕ кусӕнгӕрзтӕ балхӕдтой 30 хъӕуы спортивон залӕн. Ӕдӕппӕтӕй сыл бахардз кодтой 114 милуан ӕмӕ 120 мин сомы. Ӕмӕ ма уын цыбырӕй зӕгъдзыстӕм, республикӕйы цы рцыдис, уыцы хабӕртты тыххӕй. Бон информацион хъӕздыг ӕвӕрӕнтӕй равзӕрстам иу цалдӕр, цымыдисагдӕр нӕм дзы кӕцытӕ фӕкастысты, уыдон. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон медицинон академийы рауагъдон Константин Трапаидзейы банымадтой 2010 азы хуыздӕр ахуыргӕнӕгыл. Уый тыххӕй хъусын кӕны Мӕскуыйы паддзахадон адӕмыхӕттыты хсӕн ахастдзинӕдты университеты пресс-службӕ. Константин Трапаидзе у юридикон наукӕты кандидат, кафедрӕйы доцент. Схорзӕхджын ӕй кодтой лучший преподаватель 2010, зӕгъгӕ, ӕппӕтадӕмон конкурсы фыццаг къӕпхӕны дипломӕй. Константин Трапаидзе у Советон Цӕдисы хъӕбатыры хъӕбулы хъӕбул. 1988 азы каст фӕцис Цӕгат Ирыстоны паддзахадон медицинон академи. Куыд хуыздӕр студент, афтӕ схорзӕхджын кодтой Ленины номыл стипендийӕ. Медицинон ахуыргӕнӕндоны фӕстӕ дыккаг уӕлдӕр ахуырад райста юридикон. 240 азы кӕуыл цӕуы, уыцы тулдз бӕласӕй стыр къалиу расаст, зӕронд бӕлас зайы Ӕрыдоны. Бынӕттон администрацийы пресс-службӕ куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй бынатмӕ фӕхуыдтой биологты. Хӕстӕгдӕр рӕстӕг уыдон экспертизӕ скӕндзысты. Сбӕрӕг кӕндзысты, тулдз бӕласмӕ раст куыд зилын хъӕудзӕн ныр, уый. Бафтаудзыстӕм ма уый, ӕмӕ ӕрыдойнаг тулдз хӕссы памятник живой природы, зӕгъгӕ, ном. Гергиты Валерий архайдзӕн музыкалон фестивалы фыццаг концерты. Мадзал сараздзысты Швейцарийы. 8 июлы маэстро фестиваль оркестримӕ разамынд дӕтдзӕн Шостаковичы фӕндзӕм симфони ӕмӕ Бартокы оркестрӕн. Солисттӕй дзы архайдзӕн Кристоф Барати. Традицимӕ гӕсгӕ ма фестиваль архайдзысты Григорий Соколов, Денис Мацуев ӕмӕ Данила Трифонов. Бафтаудзыстӕм ма уыимӕ ӕрӕджы Гергиты Валерий ӕмӕ Мюнхены филармонийы оркестр музыкалон сезон сыхгӕдтой Германийы. Уӕрӕсейы пъырыстыфты разамынды цӕгатирыстойнаг хайады кусджытӕ микрофинансон куыстуаты раз нӕлгоймаг цы хӕс дардта, уый сыхгӕдтой. Нӕлгоймаг хипайдайӕн райста 160 000 сомы. Тӕрхондоны пъырыстыфтӕ республикӕйы цӕрӕгӕн бамбарын кодтой, афоныл йӕ хӕс куы нӕ бафида, уӕд ӕй закъонмӕ гӕсгӕ кӕй бафхӕрдзысты. Уыцы хъусынгӕнинаг нӕлгоймаг ницӕмӕ ӕрдардта. Пъырыстыфтӕ йын йӕ ауайӕнтӕ ӕмӕ банчы картӕтӕ ӕрӕхгӕдтой. Ахӕм мадзӕлтты фӕстӕ нӕлгоймаг цыбыр рӕстӕгмӕ микрофинансон организацийы раз йӕ хӕс бафыста. Цӕгат Ирыстоны тӕрхондоны пъырыстыфтӕ цӕрджыты зӕрдыл лӕууын кӕнынц, цӕмӕй сӕ хӕстӕ афойныл фидой. Хӕс дарыс ӕви нӕ, уый базонӕн ис федералон управленийы официалон сайты, мобилон улӕфтуан ӕмӕ паддзахадон лӕггӕдты иугонд порталы. Сменӕйы темӕ «Архитекторы дополненной реальности». Йӕ сӕйраг нысан – сывӕллӕттӕн баххуыс кӕнын фидӕны дӕсныйад равзарын. Цӕмӕй Артекмӕ лӕвар путевкӕ райсай, уый тыххӕй скъоладзауты хъӕуы алы къабӕзты йӕ зонындзинӕдтӕ раргом кӕнын. Ӕхсӕнадон царды, ахуыры, спортивон ерысты, олимпиадӕты, фестивальтӕ ӕмӕ конкурсы хъуамӕ уа хуыздӕрты хсӕн. Цӕгат Ирыстоны ветерантӕ ӕнтыстджынӕй бацархайдтой Уӕрӕсейы чемпионаты уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй. Ерыстӕ уыдысты Дзержинскийы горӕты. Турниры цӕгатирыстойнаг богӕлттӕ систы ӕртӕ сызгъӕрин, дыууӕ ӕвзист ӕмӕ иу бронзӕ майданы хицӕуттӕ. Уӕлахиздзаутӕ дарддӕр архайдзысты дунеон чемпионаты Тбилисийы. Цӕгат Ирыстоны уӕгъдибар хъӕбысхӕсты федерацийы гауызы дӕсныты президент Дриаты Хазби куыд зӕгъы, афтӕмӕй Уӕрӕсейы ӕмӕ дунеон чемпионатты архайын кӕй фӕнды, Уыцы богӕлттӕ бирӕ сты, фӕлӕ се ппӕтӕн уыцы фадат нӕ вӕййы. Фӕнысан ма кӕндзыстӕм Уӕрӕсейы чемпионаты уӕлахиздзауты. Къусраты Алан, Куыдзаты Хъазыбег ӕмӕ Остъаты Гамлет систы сызгъӕрин майданты хицӕуттӕ. Ӕвзист майданӕй фӕнысан кодтой Хъайттаты Асланы ӕмӕ Дриаты Хазбийы. Бронзӕ майдан рамбылдта Хъӕцмӕзты Станислав. Ныр раздӕхӕм, знон цы хабары тыххӕй уын хъусын кодтам, уымӕ. Национ ахастдзинӕдты фарстаты фӕдыл министрад сарӕзта иртӕстытӕ. Ӕрфарсты республикӕйы цӕрджытӕн дзуапп радтой, иронау дзурыс ӕви нӕ, зӕгъгӕ, хорз ӕви къуылымпытимӕ. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй 85 процентӕй фылдӕр ирон ӕвзаг хорз кӕй зонынц ӕмӕ иронау кӕй дзурынц, ахӕм хъуыдыйыл хӕст разындысты. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, се хсӕн дыууӕ ныхасы сбӕттын чи нӕ зоны, ахӕмтӕ дӕр ис. Уыимӕ ма адӕмы фарстой, чингуытӕ кӕнӕ газеттӕ иронау кӕсынц ӕви нӕ. Уым дӕр чи о, чи нӕ загъта. Ӕмткӕй райсгӕйӕ бӕрӕггӕнӕнтӕ хорзыл банымайӕн ис, фӕлӕ дзырддаг сты. Нӕ уацхӕсджытӕ дӕр абон Дзӕуджыхъӕуы цӕрджытӕм рацыдысты ӕмӕ сӕ сӕхӕдӕг бафарстой, ома сымах та куыд? Районтӕм дӕр бахӕццӕ стӕм. Мах ӕрфарстӕй цы рауад, уымӕ ма мӕнӕ бакӕсут. Фылдӕр иронау дзурӕм нӕхи взагыл. Махмӕ нӕ хӕдзары ӕрмӕстдӕр ирон ӕвзагыл дзурӕм. Нӕ сывӕллӕттӕ дӕр иронау дзурӕм. Хъӕуы мидӕг дӕр афтӕ. Кӕцыдӕриддӕр уырыссагау дзурынц иу дӕр. Уыдонӕн мах абида кӕнӕм, цӕмӕй дзурой нӕхи взагыл. Хорз ӕви къуылымпытимӕ? Хорз. Уырыссаг дзырдтӕ пайда кӕнут? Кӕнӕм, сӕг нӕ Ирыстоны нӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ хорз. Уырыссаг дзырдтӕй пайда кӕныс? Хаттӕй-хатт. Гыццыл сывӕллӕттӕ фылдӕр мультиктӕм кӕсынц ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ дзурынц уырыссагау. Газеттӕ ирон ӕвзагыл кӕсут? Рӕстдзинад. Легко. Рӕстдзинад. Чингуытӕ кӕсут? Кӕсӕм иронау. Цавӕр чингуытӕ сты? Нарты кадджытӕ. Уарзондӕр ирон фыссӕг чи у? Мамсыраты Дӕбе. Кастӕн, фӕлӕ фӕстаг заман рагӕй нал уыдтӕн Рашанӕй хъӕуы. Иронау ницы кастӕн. Ирон, дӕ уарзондӕр ирон фыссӕг чи у? Ӕнӕмӕнгӕй дӕр Хетӕгкаты Къоста. Ирон театрмӕ искуы фӕцӕут? Куыннӕ, Уататы Бибо. Зӕли чындзытӕ. Ну, бирӕ цыдӕртӕ кастӕн ирон театры, сказкӕтӕ, Ног азы представленитӕ. Мӕнӕн мӕ уарзон актер у, например, Фидаров. Тынг ӕй уарзын. Особенно саулӕппу куы хъазти, уӕд Нӕ программӕ дарддӕр хӕццӕ кӕндзыстӕм ныр уал рекламӕ. Эфир ахӕм хабӕрттӕ нӕ программӕ дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм. Цӕгат Ирыстоны хъармгӕнӕн рӕстӕгмӕ куыд цӕттӕ кӕнынц, уый тыххӕй профилон службӕтӕ ӕмӕ бӕрнон кусджытӕ алы бон дӕр дзуапп дӕттынц. Зӕгъӕм, Цӕгат Кавказы энерго. Хъармгӕнӕн сезонмӕ бацӕттӕ кӕныны тыххӕй Сплан кодтой сӕрмагонд куыстытӕ 180 милуан сомӕн. Ацы аз ныридӕгӕн сын бантыст кусӕнгӕрзтӕн се рдӕг сцалцӕг кӕнын. Уыимӕ ма банывыл кодтой электрон тыхдӕттӕг хызты дыууын гектары. Ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады уӕнгтимӕ та ӕмгуыст кӕнынц ӕвӕстиат уавӕрты фӕстиуджытӕ аиуварс кӕныныл. Снысан кодтой мобилон бригад дӕр. Ис дзы фараст адӕймаджы ӕмӕ цыппар техникӕйы иуӕджы. Уыимӕ ма 16 аварион бригады. Уым та архайы 135 адӕймаджы ӕмӕ 32 техникӕйы. Уыдон хъӕуынц, мыййаг исты уӕззау уавӕр куы фӕзына, уӕд уый аиуварс кӕнынӕн. Дзӕуджыхъӕуы газы службӕ та снысан кодта сӕрмагонд мадзӕлттӕ 87 милуан сомӕн скӕнын. Куыстуат ныридӕгӕн сцалцӕг кодта 130 газ бӕрӕг кӕныны пункты. Ӕдӕппӕтӕй хъуамӕ сцалцӕг кӕной 459 ахӕм пункты. Уымӕй уӕлдай ма базилдзысты 2000 километры газы хӕтӕлтӕм, кусынц ногтӕ уадзыныл дӕр. Арӕзтадон куыстытӕ цӕуынц республикӕйы хъӕуты Ӕхсӕу, Мӕцутӕй ӕмӕ Ӕрхонкӕй. Фӕлӕ фӕткмӕ гӕсгӕ куыстытӕ нӕ кӕнынц Дӕллаг Ларсы ӕмӕ Задӕлескы. Фӕстӕдӕр куыстытӕ райдыдтой кӕнын Уналы, Хъобаны ӕмӕ Абайты хъӕуы. Зӕгъӕм, Дзинагайы та куыстытӕ кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕнынц. Горӕтгӕрон районы поселок Новый та газуадзӕн хӕтӕлтӕ ныридӕгӕн кусын райдыдтой. Сӕрдыгон сывӕллӕттӕн райдайы уӕгъд рӕстӕг. Бирӕтӕ дзы улӕфынмӕ араст вӕййынц республикӕйы лагертӕм. Цӕмӕй уым сӕ рӕстӕг арвитой пайдаимӕ, уый тыххӕй сын аразынц алыхуызон цымыдисаг мадзӕлттӕ. Зӕгъӕм, лагерь «Металлург». Абон сӕ бабӕрӕг кодтой скъоладзауты ӕппӕтуӕрӕсеон змӕлды ӕмӕ сывӕллӕтты цӕдисы уӕнгтӕ. Уыдон «Добро не уходит на каникулы», зӕгъгӕ, проекты фӕлгӕты хъомылгӕнинӕгтӕн сарӕзтой дӕсныйадӕвдисӕн ахуыртӕ. Уымӕй уӕлдай ма алыхуызон хъӕзтытӕ дӕр. Сабиты зӕрдӕмӕ фӕцыди ӕмӕ ногӕй цы базыдтой, уый тыххӕй радзурдзӕн не сфӕлдыстадон къорд. Ацы хъазт командӕйы архайджыты ӕрбамгом кодта. Лагерь «Металлург»-ы цы сывӕллӕттӕ улӕфынц, уыдонӕн абон рауад ӕцӕг бӕрӕгбон. Фадат сын уыд хи бафӕлварын алыхуызон хъӕзтыты, эстафетӕты ӕмӕ ӕндӕр хъӕлдзӕг мадзӕлтты. Скъоладзаутӕ ӕппӕтуӕрӕсеон змӕлды ӕмӕ сывӕллӕтты цӕдисы уӕнгтӕ фӕсивӕдӕн сарӕзтой дӕсныйадӕвдисӕн ахуыртӕ. Абон Уӕрӕсейы скъоладзауты змӕлд сӕмбырд сты лагерь «Металлург»-ы, цӕмӕй сывӕллӕттимӕ ахъазӕм. Уыдзысты спортивон, активон хъӕзтытӕ, перетягивание каната, эстафетӕтӕ, утки-охотники. Уыдзысты ма творческий конкурстӕ. Тынг активон сывӕллӕттӕн та ратдзыстӕм лӕвӕрттӕ. Абон мах сцӕттӕ кодтам дынджыр программӕ, сывӕллӕттимӕ ахъаздзыстӕм ивазӕнтӕй. Нӕ бабутӕн ӕмӕ нӕ детудӕн дӕр ацы хъазт зонгӕ уыд. Скӕндзыстӕм эстафетӕ. Базонгӕ кӕндзыстӕм сывӕллӕтты Ӕппӕтуӕрӕсейы конкурсы «Лидер России» финалисттимӕ. Стӕй се ппӕтӕй активон сывӕллӕттӕн ратдзыстӕм лӕвӕрттӕ. Скъоладзаутӕ ӕппӕтуӕрӕсеон змӕлды сывӕллӕтты цӕдисы уӕнгтӕ цы хъӕзтытӕ бацӕттӕ кодтой, уым сывӕллӕттӕ зӕрдиагӕй бацархайдтой. Мадзаларазджытӕ ма фӕсивӕдӕн бацамыдтой, нӕ хистӕртӕ цы цымыдисаг хъӕзтытӕй хъазыдысты, уыдон дӕр. Ахӕм мадзӕлттӕ сабитӕн сты пайда, уӕлдайдӕр та сӕрдыгон. Сегодня ребята будут давать мастер-класс. Сывӕллӕттӕ лагеры хъомылгӕнинӕгтӕн сарӕзтой дӕсныйадӕвдисӕг ахуыртӕ, бацӕттӕ сын кодтой хъазынӕн фӕзтӕ, спортивон ӕмӕ зонадон хъӕзтытӕ. Мадзалы сӕйраг нысан – скъоладзаутӕ сӕ уӕгъд рӕстӕг пайдаимӕ ӕрвитой. Скъоладзаутӕ сӕхимӕ куы ацӕуой, уӕд сӕ хӕдзары кӕрты иннӕ сабитимӕ абон цы хъӕзтытӕ базыдтой, уыдонӕй сӕхи ирхӕфдзысты. Сывӕллӕттӕ сӕ рӕстӕг ӕрмӕст хъӕзтытыл нӕ бахардз кодтой, мадзалӕй сӕхицӕн хатдзӕгтӕ дӕр скодтой. Фӕсивӕдӕн фадат уыд «Лидеры России», зӕгъгӕ, конкурсы уӕлахиздзаутӕ Гогаты Алан ӕмӕ Баситы Маратимӕ фембӕлын. Конкурсы архайджытӕ лагеры хъомылгӕнинӕгтӕн радзырдтой сӕ ӕнтыстдзинӕдты тыххӕй. Уымӕй уӕлдай ма уазджытӕн фӕрстытӕ дӕр радтой. Лагеры разамонӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй ахӕм мадзӕлттӕ сты хъӕугӕ. Адон цы уазджытӕ нӕм ӕрбацыди, уыдоны куыст у тынг зынаргъ. Уыдон кӕстӕрты кӕнынц иумӕ. Хорз кӕстӕртӕ амонынц раст фӕндагыл. Ӕмӕ мӕнӕ махмӕ дӕр ӕрбацыдысты, цӕмӕй мах кӕстӕртӕн радзурой. Ахӕм мадзӕлттӕ сарӕзтой республикӕйы цалдӕр лагеры – Тӕмискъы, Фениксы ӕмӕ ӕндӕрты. Скъоладзаутӕ ӕппӕтуӕрӕсеон змӕлды ӕмӕ сывӕллӕтты цӕдисы уӕнгтӕ дарддӕр дӕр фӕнд кӕнынц ахӕм фембӕлдтытӕ аразын. Бабӕрӕг ма кӕндзысты Горный воздух ӕмӕ Урсдоны лагерьтӕ. Уазиты Зӕлинӕ, Хъараты Маринӕ, Козаты Зауыр ахӕм хабӕрттӕ. Цӕгатирыстойнаг футболисттӕ сӕхи ӕнтыстджынӕй равдыстой дунеон чемпионаты футболӕй. Архайынц спортсментӕ се нӕниздзинад церебралон параличӕй хъыгдард кӕмӕн у, ахӕмтӕ. Ерыстӕ цӕуынц Испанийы горӕт Севиллӕйы. Уӕрӕсейыгонд командӕ ис ӕхсӕз футболисты Цӕгат Ирыстонӕй. Уыдон сты Ӕлбегаты Георгий, Елойты Марат, Гӕздӕнты Сосланбег, Тыбылты Аслан, Гурам Чкареули ӕмӕ Ника Миракишвили. Ахъаздзысты Аргентинӕйы командӕимӕ ӕмӕ сыл фӕуӕлахиз сты 5-0 хыгъдимӕ. Ныр дарддӕр хъуамӕ фембӕлой ӕрдӕгфиналы Английы минӕвӕрттимӕ. Хъазт цӕудзӕн абон изӕры дӕс сахатыл. Бафтаудзыстӕм ма уый, ӕмӕ ӕдыппӕтӕй чемпионаты футболӕй архайы 16 командӕйы сты Таиландӕй, Нидерландтӕй, Канадӕй ӕмӕ ӕндӕр дунейы бӕстӕтӕй. Уӕрӕсейыгонд командӕйы сӕйраг тренер Автандил Барамидзе куыд зӕгъы, афтӕмӕй ерыстӕм сӕхи бӕстонӕй цӕттӕ кодтой. Иугонд командӕмӕ чи бахауд, уыдоны равзӕрстой, чи сӕрӕндӕр у ӕмӕ иттӕг хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ чи ӕвдисы, ахӕмтӕ. 80 азы абон ӕххӕст кӕны сывӕллӕтты театр «Сабийы равзӕрдӕй». Йӕ байгом кӕныны тыххӕй фарста лыггонд уыд 1939 азы Орджоникидзейы. Уынаффӕ уӕд рахаста аивӕдты хъуыддӕгты фӕдыл комитет. Уӕд йӕ коллективмӕ бацыдысты Уырыссаг драмон театры кусджытӕ ӕмӕ хӕдахуыр аивадуарзджытӕ. Театры бӕстыхай уӕд уыди сывӕллӕтты сфӕлдыстады галуаны. Фыццаг аз сабиты саби адӕмы рӕгъмӕ рахаста спектакльтӕ «Лесная сказка» ӕмӕ «Новая сказка». Стыр ӕвӕрӕн культурӕйы рӕзтмӕ хаста хӕсты рӕстӕг дӕр. 1970 азы театры коллективы схорзӕхджын кодтой кады гӕххӕттӕй. 10 азы фӕстӕ та Хъамбердиаты Мысосты номыл паддзахадон премийӕ рӕзгӕ фӕлтӕры хъомыладыл хорз кӕй кусы, уый тыххӕй. Кӕцыдӕр ӕзты Саби архайдта дунеон фестивальты Польшӕйы, Чехословакийы, Болгарийы ӕмӕ Венгрийы. Ныртӕккӕ театры сфӕлдыстадон цард дӕр ахӕм хъӕздыг у. Нӕ бӕстӕйы алы горӕтты арӕх вӕййынц гастрольты. 2008 азӕй фӕстӕмӕ Саби аивадон разамонӕг у Гӕлӕуты Ӕхсарбег. Ӕмӕ ма нӕ программӕйы кӕронбӕттӕн информаци боныхъӕды тыххӕй. Хӕстӕгдӕр рӕстӕг нӕ республикӕйы уардзӕн тыхджын тӕркъӕвдатӕ. Уый тыххӕй хъусын кӕнынц Цӕгат Ирыстоны ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрадӕй. Гӕнӕн дам ис, ӕмӕ кӕмдӕр ма их дӕр ныккӕла. Тыхджын дымгӕ дӕр кӕндзӕн. Цӕугӕдӕтты та тӕссаг у донивылдтытӕй. Хӕхты зӕххы лӕбырдтытӕй. Ирвӕзынгӕнджытӕ курынц республикӕйы цӕрджытӕй, цӕмӕй уой къӕрцхъусдӕр ӕмӕ сӕхи бахъахъхъӕной. Ахӕмтӕ уыдысты национ телекомпани Ирыстоны хабӕрттӕ. Фылдӕр агурут нӕ сӕрмагонд сайт Ирыстон стъӕлфты V-йы, стӕй социалон хызты Инстаграмы, Фейсбукы, Твиттеры ӕмӕ ВКонтакты. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ, фембӕлдзыстӕм райсом.